Ya, dan ngomong-ngomong, yeah. Gisternya rajin banget ya. Dari tadi sore sampai malam, mana Gista lagi? Iya dong, cari nafkah agak susah. Curhat. Ya. Masuk kita ke info yang pertama. Dan berita pertama pada malam hari ini datang dari Ruben Onsu. Yeah. Yang baru saja menggelar pernikahannya dengan Wenda Tan. Iya, yeah. Dan mereka menggelar pesta pernikahannya di Nusa Dua Bali. Dengan dress code-nya tentunya nuansa putih. Pokoknya congrats ya buat kalian berdua. Hari ini Selasa 22 Oktober 2013 menjadi hari yang paling membahagiakan bagi pasangan Ruben Onsu dan Wenda Tan. Sore hari tadi, keduanya mengucap janji suci pernikahan di Taman Bagawan Tanjung Benoa, Nusa Dua Bali. Dalam beberapa foto yang diupload manajemen Wenda di akun Twitternya, terlihat Wenda begitu cantik dalam balutan gaun pengantin berwarna putih dan ditemani sang ayah Henry Klo sebelum Wenda bersanding dengan Ruben di altar pernikahan. Setelah kedua mempelai mengucap janji suci pernikahan, pasangan pengantin ini tidak lupa memperlihatkan sertifikat pernikahan mereka kepada para tamu undangan yang hadir. Resepsi pun digelar pada malam harinya di tempat yang sama. Dan ucapan selamat untuk pernikahan mereka pun mengalir di akun media sosial. Yeay, happy wedding. Oke, untuk Ruben dan juga Wenda Tan. Ini kayaknya kalau ngerayain pernikahan di Bali, kayaknya sekarang udah banyak banget ya orang yang pengen punya mimpi untuk nikah di Bali. Betul, lebih private, pasti lebih asik juga. Ya kan mungkin gak penat juga kalau di kota masing-masing. Lihatnya Jakarta kan macetnya setengah mati kan. Kayaknya Bali aja lah, pantai, enak, lihat pemandangan, nuansa putih-putih. Wih. Wah, curiga nih ntar nikahnya di Bali jangan-jangan kamu nih. Oke, nanti saya undang lah ya. Pastinya, tapi kalau ngomongin soal Ruben sama Wenda, seneng banget ya. Akhirnya kalian juga menikah juga dan kita juga ngasih infonya kan sejak kalian mulai pacaran. Kemudian juga pas pertunangan kemarin, pas pertunangannya aja, pas lamaran aja, itu udah megah banget acaranya. Itu pertunangannya Ruben Onsu itu kayak nikahan saya loh, megah banget. Saking mewah banget. Apalagi sekarang kawinannya gitu kawinannya. Kan. Oh, tapi ingat Ruben ya, menjadi seorang suami dan juga buat Wenda menjadi seorang istri, berarti pertama sekali dan terakhir untuk seumur hidup ya. Pertama Amin. Dan terakhir. Didoain selalu. Kita doain yang terbaik sampai maut memisahkan. Amin. Wih Bimo. Iya dong. Dewasa banget nih kalau udah gini. Udah nikah soalnya. Oke. Okay. Oh, nanti harus gitu ya. Iya, pasti. Cari pacar dulu aja. Oke, mendingan kita ngomongin ini aja.